qu'ils aiment bien les chiens et qu'ils aiment bien les punks aussi. Ils savent pas le feu de jour, ils savent tout la pâté, couper la main et faire la différence entre un ski et un deux. Bonjour tout le monde, toujours un animal, de prendre dans un chien, un chat pour le cachin, il vous reste plus de chiens, il vous reste que des chats, déjà pour le cachin, après tu prends ça, le savoir c'est vendu par eux. Le cachin, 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 le cachin. Moi je suis un peu avec un chat. Ils savent les choses, ils savent les ton boule pour entendre les gens et faire la différence entre un ski et un. Aujourd'hui c'est pour leur jour un animal, de préférence un chat pour un chat. Ah il vous reste plus de chat, il vous reste des poules, des bonbons dans la boule. Ah bah je suis prendre ça avec un chat, le sang. Moi je suis un punk avec une poule. Ça fait des ramoles, et ça met pas des œufs dans les toilettes du squat. Une faire la différence entre un ski et un roi. Bonjour monsieur le vendeur, je prends n'importe quoi, de préférence vivant, qui était jusqu'au printemps. Ah il ne reste rien, pas vu qu'elle a blessé, il paraît qu'il est temps dans les corps, bah je veux prendre ça.